Hola, ¿qué tal? Mi nombre es Esteban André Carrillo Cuello, soy estudiante de la Escuela Superior Politécnica de Chimborazo. Actualmente me encuentro cursando el cuarto semestre de medicina. Bueno, el día de hoy vamos a hablar acerca de la secuencia de auscultación pulmonar. El día de hoy hablaremos de la secuencia de auscultación pulmonar, las técnicas adecuadas para auscultar campos pulmonares. Primer punto, técnicas de auscultación. La técnica de auscultación de tórax anterior. Se puede realizar en tres posiciones anatómicas, que es la posición anatómica de cúbito sedente y de cúbito supino. Debemos tomar como referencia el proceso sifoides para realizar la auscultación. El primer punto de la auscultación. Ubicamos la campana por fuera del esternocleidomastoideo, sobre el borde supraclavicular y bajo la fibra del músculo trapecio. Ya. El segundo punto de auscultación. Colocamos el fonendo por debajo de la línea media de la clavícula. Tercer punto. Ubicamos la campana sobre los lóbulos superior de los pulmones, tanto derecho como izquierdo. Bien. El cuarto punto. El fonendo debe colocarse sobre el lóbulo medio derecho y el lóbulo superior izquierdo. El tercer punto. El fonendo por debajo de la línea mamilar a la altura más o menos del séptimo espacio intercostal. A continuación vamos a realizar las técnicas de auscultación de tórax posterior. Estas se pueden realizar en posición anatómica y de cúbito sedente. Es importante saber que el lóbulo medio no se puede escuchar por posterior y es importante valorar dentro del área intraescapular. Ya. Como primer paso, debemos trazar imaginariamente una línea en el borde medial de las escápulas. Ya. Ahora, el primer punto de auscultación. El primer punto de auscultación, colocamos la campana a nivel de la T1. El siguiente punto de auscultación, colocamos la campana entre T2 y T3. ¿Ya? El tercer punto, colocamos la campana a nivel de T4, en donde se auscultará el lóbulo basal. Punto 4. El punto 4 colocamos la campana entre T5 y T6. El punto 5. El punto 5 es a nivel de la T7. El punto 6 es a nivel de la T8 por lateral. Y el punto 7 es bajo el punto 6 a nivel de la T9 por lateral. A continuación vamos a hablar acerca de los ruidos respiratorios normales. El primer ruido respiratorio normal es el murmullo vesicular. El murmullo vesicular es un sonido de baja intensidad, tono grave como un murmullo, y se localiza en el pulmón periférico en su base y se escucha de mejor manera en su inspiración. Ya. El murmullo bronquial. El murmullo bronquial es un sonido de tono agudo intenso y áspero. Se localiza en la región anterior sobre la tráquea. Ya. Por último tenemos al murmullo broncovesicular. Este murmullo broncovesicular es un sonido de intensidad moderada y con tono medio. Se localiza entre las escápulas, por fuera del esternón, entre el primer y segundo espacio intercostal. Ya. A continuación hablaremos acerca de los ruidos respiratorios adventicios. El primer ruido son los ruidos estertores. Estos van a ser sonidos crepitantes, suaves, breves y discontinuos. Se va a escuchar mejor en la inspiración y no desaparecen por la tos. Se localizan en la base de los pulmones
en los lóbulos inferiores. El siguiente ruido va a ser el ruido de roncus o gorgoteo. Estos van a ser sonidos fuertes, continuos, ásperos, roncos y graves, y se van a escuchar mejor en la inspiración y se modifican con la tos. Se localizan en la tráquea, bronquios y en la mayoría de la región pulmonar. A continuación, el ruido de roce pleural. Son sonidos superficiales, crujientes o ásperos que se escuchan tanto en la inspiración como en la expiración. No desaparecen con la tos y se localizan en las zonas de máxima expansión, región anteroinferior o lateral. Por último, vamos a tener las sibilancias. Van a ser un sonido continuo de tono agudo, se escucha mejor en la inspiración y no se altera por la tos. Esta se localiza en todo el campo pulmonar. Muchas gracias.